Icham chamba cleanser amana mai taba loiraba matungda unsa krang lauba chingshinba natraga sa lauba faurabati unsa gi barrier atu soi haiba khangba yare haina akhang ahai singna hairi akhang ahai singna fongdorakpagi matung inna achamba cleanser amana mai taraba matungda unsada krang lauba natraga chingshinba fauraba amadi numit khudingi mai da tairiba ake amogi potlam sing atu taibada sa lauba natraga unsa atu kangbagi matogum lairabati unsa gi barrier atu soi haiba khangba yare unsa gi barrier sokpagi achamba khudam singdi mai taba loibada unsa chingsilakpa lotion amade serum tairaba matung unsa da sarap tawba mawong fauruklaba unsa kuron huraklaba unsa ngangsilaklaba amade numit khudingi sizinariba ke amogi potlam sing sizinnabada phuri uring thoklakpaga loinana hakatchaba faurakpa asina chingba thawong sing asini nakalamaromda karigumba aikhoina face scrub natraga acid yawba potlam maida toina sizinnaba mayak yamna kanba sapon amade alcohol gi chang wangna yawba toner maida taiba ising asabana kuina iruluba amade ka hena ingba natraga nungsit yamna sitpa mafamda matam kuina leirabadi unsa gi barrier adu soidana sokningai gi machak oi haina akhang ahai singna makhatana hairi